Misie Kistoo, rakont nou inpe, kouma ou, ou'nn rant dan domenn nature cure therapy? Se enn pasion, se enn don, se enn letid, se kwa? Se enn don an mem tan ki enn pasion e bann letid ki nou fer aprofondi an Inn. Wi. Bon, e Nature Cure itself, li enn terapi natirel ki nou kapav dir ki inn existe depi de bann milener. Nou servi ler, delo, soley e bann terapi manuel kom le masaz, reflexolozi, shiatsu, bann manipilasion, tousa, ki inn existe touletan. A Moris, aktielman, nou ena trwa sant, nou ena enn a Rose Hill, nou ena enn a Flacq, e la, nou ena enn gran sant ki nou fek ouver a Curepipe. E se la ki nou pe epanwir tou nou bann aktivite. Bon, nou ena plizier tip de masaz. Nou ena mem, nou koumans par la relaxasion, ki e tre bien pou bann dimoun ki strese. Wi. E nou ena bann masaz terapetik pou bann dimoun ki malad, ki bloke. Par exanp, ena dimoun gagn souvan a Moris, nou gagn bann douler ledo, bann siatik, lonber, servikal. E nou ena bann dimoun ki soufer osi bann problem respiratwar, asmatik, bronsit, ena lakonstipasion osi. E nou ena, nou osi fer bann tretman pou bann dimoun ki obez, bann drenaz linfatik, apel sa bann lymph drainage, ki nou travay boukou avek zot lekor. Se touzour, nou kapav dir se enn body work ki nou fer avek nou lame. Se plito maniel. Nou pa servi tro bann gran laparey, nou travay boukou plis avek lame. Se bann granparan ki touzour nou pratik sa, mama, papa, dada, dadi, e nou osi nou pe kontign pratik sa, e kouma nou trouve sa inn alterne, inn al transmet a mo fis osi. Boukou de tretman ki nou gagn bann pasian de bouche à oreille. Bann referrals, bann pasian ki deza fini bien, ki anvway zot fami mem, zot bann kamarad ki zot kone, zot antouraz, zot vwazinaz. Mo propoz enn vizit a domisil osi. Wi. Mo deza pe fer bann visiting service a domisil, sirtou li inpe difisil pou bann dimoun bouze vini. Alor, ki vreman bizin transpor, kelke personn pou akonpagn zot, mo bouze mwa sir plas. Normalman, pou enn ka stroke, li kapav 5 a 10 seans. 5 a 10 seans. Wi, parski enn long tretman sa. Wi. Enn de bann pli long tretman ki ena. Alor, nou pou koumans par enn masaz ki bien koni dan lemond antie, le shiatsu, ki enn masaz zapone. Se enn dry masaz ki nou pa servi delwil. E nou travay boukou lor bann meridien. Alor, le meridien, nou ena li 12 per, plis de prinsipal. Sa bann meridien la, se bann laliny imaziner, ou bann ner traverse, nou kapav dir nou le chi, le ki, ou le vital force traverse dan nou lekor. Alor, kouma zot trouve lor sa maket sa personn la, la, nou trouv tou bann pwin. E le bann pwin, li trouv exakteman lor sa bann laliny de meridien la. Kapav fer bann shiatsu lor li ninport ki kondision ki ena. Ninport ki maladi, nou kapav fer shiatsu. Sof dan bann ka fraktir, e bann ka ki bann leta kanser. E li bon pou bann dimoun ki soufer malad lapo, ki pa kapav servi delwil lor zot lekor pou zot bann masaz. E sa ed nou dan tou bann problem. Par exanp, dan bann problem de lapo, bann problem miskiloskeletik, bann douler miskiler, bann problem lonber, tortikolis, siatik. Le premie touse ki nou fer, normalman, nou pou met nou palm de lame sir le chakra, plexus solaire. E tou bann ner, normalman, bann chakra, li pas dan latet, li pas dan nou kolonn vertebral, li desann. E de la, nou pou gagn tou sa bann meridien la ki sirkit. La, nou pe armoniz so chakra, la plexus solaire. Nou kapav dir li pran a la baz di ne, li monte, fer tou sa, li desann, vinn anba, ziska ou koksis. E se sa, le sant, le main meridien ki kontrol lezot meridien di kor. Alor, nou osi, nou ena de meridien ki pas de sak kote de la kolonn vertebral. Nou apel sa le meridien de la vesi, urinary bladder points, ki pas tout otour, tout au long de la kolonn vertebral, de de kote, ki desann dan nou lipie, vinn terminn dan talon. Epi li remonte, li pas de de kote ankor de la kolonn vertebral. Epi li pas dan latet, li terminn zis odesi de popier la. Alor, nou kontigne. Alor, nou pou ena trwa meridien isi ki dan nou lame. Nou pou ena nou meridien leker, nou pou ena nou meridien, nou perikardiom, perikard, se nou sak ki anglob nou leker. Epi nou pou ena nou meridien nou poumon. E koumsa, nou ena plizier meridien ankor. Sa mouvman ki mo pe fer la, isi la, so main rezon, se ki nou bizin travay sa bann misk, bann broad muscle group sa, ki ladsi nou bann lenerzi traverse, nou bann meridien. Alor la, kouma zot pe trouve, mo pe travay sa spinalis la. Se misk ki pran de la, vinn ziska la. Li de kote de la kolonn vertebral. Alor, seki nou fer, nou apply pressure, rotate, epi presion. Epi, nou plas, nou pres bann pwin spesifik de meridien de la vesi. Touzour press, rotate and press. Nou kapav prese avek nou pous. Kouma nou kapav servi tou nou bann peti dwa. Press, rotate and press. E sa, li ena enn lefe direkteman lor so meridien ki konekte avek so servo pou kapav release sa bann toxin ki'nn ramase de de kote di kolonn vertebral. Wi, enn dir ki fer soz, li fer tretman pou bann lestoma, vant, lame, lipie, tousala. Me mo finn ale, li dir mwa ki problem. Mo finn explik li mo problem. Mo ti ena problem, mo lestoma ti pe fer mal, mo vant ti gonfle. Me li finn tretman. Kan li finn frote, finn frote, apre mo'nn deza atake. Me sa osi inn frot mwa, mo pa ti kapav marse. Diboute, mo pa ti kapav diboute. E li marse. Me trwa kout masaz li finn fer, la, pou le moman, mo pe marse. Mo'nn vinn lazaz. Aster, mo pa kapav marse bien. E mo mars enn tigit, mo fatige, lipie, lame tou koumans fer mal. E letan misie la, mo'nn rankont li, li dir mwa, be vini, mars enn kou. Me depi inn mars mwa, mo trouv mwa, koumadir, mo kapav mars inpe. Laplas ki mo ti pe marse, koumadir, enn 10 kilomet, mo pe marse enn, kapav enn 30, 40 kilomet, mo pe marse. Me mo pe trouv mwa, koumadir, kan li pe fer masaz la, li pe, koumadir, li pe fer leras enn tigit, mo pe kapav marse. Kan mo trouve, koumadir, mo pa pe kapav, mo pe fatige pou marse. Me mo al fer masaz la, la mo santi mwa korek, enn 15, 20 zour, anfin, mo korek. Me lagout la osi inn arete, pa pe ena aster. Mwa, mo finn gagn douler romatis, la mo'nn al get misie Kistou. La, inn fer masaz, la, li pe bien. Me trwa kout, kat kout mo'nn al fer masaz la. Aster li bien, kapav marse. Pa ti pe kapav ouver, se lerin boukou ti pe fer mal. Aster mo bien. Epi nou ena masaz terapetik. Li enn masaz tre lokalize pou bann problem spesifik ki lapersonn pe soufer. Par exanp, dan sa ka la, sa misie la pe soufer enn douler lonber e inpe lekou. Nou pou fer enn masaz, enn whole back avek delwil. Sa lavantaz ki ena, si dimoun la, li pena bann problem lapo, alor nou kapav servi so delwil. Se enn delwil ki nou pou servi de baz avek bann delwil esansiel ki ena enn efe terapetik dan lekor. Se inpe ansam laromaterapi. Le oiling, se tre inportan. Premierman, pou librifie lapersonn, sa parti di kor ki pou et mase la. Wi. Dezieman, pou nou kapav armoniz sistem lenerzi, mo lenerzi avek lapersonn, wi, pou enn bonn transmision lenerzi armonie. La, nou koumans nou bann mouvman. Se plito enn mouvman swedwa ki nou apele, e Swedish Remedial Therapy. Misie, presion la bon? Wi. Se pa tro for? Non. Anfet, se enn conjoint therapy, se enn combined therapy masaz. Alor la, nou pou ena so masaz terapetik, plis so bann pwin presion kot dimoun la pe soufer Sa solid. La, nou pou kapav dir nou pou fer enn de trwa presion, pressure points de shiatsu. Nou kapav release sa bann douler miskiler ou skeletik la. Alor, kom enn combined therapy, nou bizin fer so bann pwin meridien osi. Sirtou so meridien de la gouvernante, so main meridien, ki trouv exakteman sur la kolonn vertebral. Anfet, le shiatsu, nou kapav dir se enn terapi tre ansienn, konparativman avek lakipresion, ki nou dir li fer an Inn, larefleksolozi, ki konsern direkteman bann pie de la personn. Me le shiatsu, se tou lekor. E lakipresion osi, ki enn akiponktir san zegwi, ki nou fer avek ledwa. Nou prosin tip de masaz, se larefleksoterapi, ki bann boukou dimoun konn sa par refleksolozi planter. Se enn terapi spesialman pou lepie. Alor, larefleksoterapi planter, se koumsi enn map reprodwi di kor imin dan lepie. Par exanp, mo le dir sa de lepie la mintnan, nou de ortey, nou gro ortey, li reprezant nou latet. Set parti mol, li reprezant nou servo a linteryer di kor. E set parti ferm, dir, ki li inpe plis le yang, li reprezant le sistem miskilo-eskeletik di kor imin. Savedir sa kou de pie la, se reprezant tou bann parti exteryer di kor imin, se le yang. La, se le yin, enn parti mol. Sa reprezant tou bann organn di kor ki ranferme a linteryer nou kaz torasik. E le conjoint therapy, enn combined therapy masaz pou bann personn soufran de paralizi, bann personn ki gagn konzestion, ki gagn stroke, e li bon pou bann dimoun ki gagn lakonstipasion, ki soufer de lobezite, de lasmatik, de bann problem miskilo-eskeletik, vertebral, servikal, lonber, siatik, e bann dimoun ki gagn problem lapo, ekzema, psoriasis, e vitiligo. E osi, se bon pou bann dimoun ki fer spor, le shiatsu sirtou. Le masaz refleksolozi planter, refleksoterapi, larefleksolozi, se spesialman pou bann pie pou lapersonn ki soufer de sirpwa, pou bann stres, bann zelev, bann etidian ki al letid, bann sportif, e bann personn ki travay, ki souvan zot bizin port le sosir toutoulong de lazourne. Alor la, zot inn inpe fatige, epi pou bann move sirkilasion, pou bann varis, pou bann douler miskiler, kar kouma mo'nn dir zot, nou lipie, se enn kart di kor imin ki nou reprodwir ladan. Alor, set parti la, kouma mo'nn dir zot, se plito bann parti extern di kor, e sa, se bann parti intern di kor, ki vedir bann organn di kor. Alor, nou gro ortey, normalman, li pou ranferm nou servo, e a linteryer nou servo, nou kapav, mem a distans, kouma mo'nn dir zot, se enn terapi a distans, ki vedir nou kapav travay nou servo la dan nou ortey. Alor, touzour parey, mem teknik, press, rotate, press, lor sak pwin. Ena pwin de anxiete, pwin de sinis. Alor la, nou pe travay le kou de lapersonn. E dan le kou, nou ena nou bann glann de tiroid ki ansarz pou nou donn nou enn sistem iminiter ferm e osi pou bann problem de pwa, sirpwa ou mank de pwa. Nou travay so tiroid. Alor la, nou pou ena bann pwin lizie pou bann personn ki ena bann problem lizie, e osi bann pwin zorey osi. E osi, nou ena bann pwin poumon pou bann problem, bann zan ki asmatik. Nou kapav travay sa rezion la, ki reprezant lakaz torasik, le poumon de lapersonn. E osi, nou ena nou plexus solaire, le centre des énergies. Epi nou ena nou diafram, ki separ nou kaz torasik avek nou abdomenn. E la, nou pou gagn nou estoma. Enn tipe pli anba, nou pou gagn nou bann intestin. Nou pou gagn nou pankreas. Nou pou gagn nou kidney. Nou pou gagn nou larat. Nou pou gagn nou kolon transversal, desandan, nou gagn nou rektom, sirtou bann ka bann dimoun ki konstipe, bann dimoun ki ena problem iriner, nou travay sou lerin, e bann dimoun ki ena bann problem siatik, nou travay sou bann pwin siatik, e bann problem reprodiktif, nou travay sa lign de reprodiksion la. E pi sur le cou de pie mintnan, nou kapav travay bann pwin drenaz linfatik. Alor, le bann pwin, kouma mo dir zot, li pa trouv zis dan le talon de la personn, li trouv osi sur le dessous du pied. E nou bann meridien, li terminn la, se bann terminezon nou bann ner, nou bann organn ki trouv dan nou lipie. Le Shirodhara, se enn masaz ayurvedik avek lwil tied de sezam. E lwil de sezam, se enn lwil tre rafresisan, cool e terapetik, vezetal. Lwil de sezam, li tre bien pou bann personn ki soufer bann troub sikolozik, emosionel, nerve. Se tre bien pou bann dimoun ki soufer de stres, lafatig zeneral di kor, bann douler miskiler, pou detann bann misk ek bann ner. Pou bann personn ki travay boukou avek lezordinater o biro, pou relaxe zot lespri, se tre bien. Se enn seans de 45 minit a 1 er tan. E lapersonn, li pou al dan enn eta tre relax, petet mem ki li kapav et andormi. Normalman, apre le masaz, nou pa bizin pran bin toutswit. Nou les sa bienfe dezwil dan latet, dan leseve. Nou kone, kan enn vant konsom legres, li posed lagres e ki li posed delo. Par exanp, enn vant, kan li posed lagres, li pa enn vant ki bouze. Wi. Kan nou touse, nou kone li pa bouze. Wi. Me par kont, enn vant ki ena lagres, kan nou touse, li dir. Kouma nou travay enn vant ki, par exanp, koumsa vant la ena delo, wi, li tre sinp. Wi. Pou nou, li pa tre sinp, touzour nou servi delwil, wi, esansiel, wi, pou touzour ki nou pasian, li gagn nou pozitivite. Wi. Nou koumans frot delwil. Nou koumans apartir de kote ena delo, dan levant direkteman. Vwala. Vwala. Nou kontigne kom se enn rotasion ki nou pe fer pou ki delo, apre sa bann mouvman la, delo li pe pran direksion de lavesi. Nou pran nou de pous isi e nou drenn. Alor, se touzour kom rotasion, se an plizier fwa. Nou kontigne, me ke se swa bien drene. Nou pran la, de la, avek tou nou ledwa la, sof nou pa servi nou de pous. Nou ariv ziska la. Nou kontigne li an plizier fwa kom rotasion. Isi. E apartir de la, nou fer de se kote la. Touzour parey. Vwala. Touzour parey. Nou evit penetre lonbril. Wi. Debi, enn trwa, kat sesion, wi, pasiant la mem, wi, li koumans dekouver, wi, ki so vant nepli balone. Wi. Kom sesi. Wi. Wi. E li pou trouve li koumans irine plis ke dabitid. Dakor. Ok? Wi. Lor enn kat, sink sesion, wi, pasiant la, li pou trouve, wi, san gran rezim, wi, so vant inn diminiye, so vant inn koumans vinn ferm, vwala, e so vant inn koumans nepli bouze. E sa pa ve dir ki kan nou pe fer enn tretman ki nou lekor inn akimil delo, pa ve dir ki nou pa bizin kontign bwar delo. Okontrer, sa delo ki nou pou perdi dan sa tretman terapetik la, enn delo pir, enn delo pirifie ki nou pou mete, ki li pou ed sa tretman la, wi, pou tir sa delo negatif la, wi, pou met delo ki pou fer nou lekor repran form e dirte. Mintnan, mo pou koz de le water therapy. Se le tretman avek delo. Premierman, nou ena delo so linportans an de faz. Premierman, se le drinking water purposes, drinking. Deziem, se bathing. Bathing kom a la pisinn ou a la mer, ou mem se swa la dous, le benwar. Kouma nou tou kone, nou lekor li fer avek 70% delo. Alor, delo, se enn eleman tre, tre esansiel dan nou lekor imin. Delo, li ed nou dan tou nou bann sistem, tel ke la sirkilasion, sistem nerve, la dizestion, sistem dexkresion, eliminasion, pou bann misk, pou bann mouvman, pou bann lezo. Delo, normalman, dezieman, li bon dan bann ka bathing. Bathing, se la natasion, la naz. Nou apel sa lidroterapi, ki enn tretman external. Nou apel sa enn external therapy treatment. Se bann enema ki nou pran, enn. Deziem, nou gagn delo pandan la naz. Kom nou pe trouve sir laplaz, ena boukou de personn ki pe pran enn bin. Sa delo la, li ena enn lefe tre efikas dan nou lekor. Lefe ki sa delo lamer la ena lor nou lekor, se inkrwayab. Se mirakile, parski li fer enn lefe de masaz. Mo explik mwa. Alor, sa bann vag ki zot pe trouve, bann ti vag la, sa bann ti mouvman la, li sifizan pou soulev nou lekor, fer enn lefe de masaz. Alor, indirekteman, nou pe gagn enn lefe de masaz avek sa delo la, anmemtan nou pe gagn relaksasion, enn detant, enn terapi ki gratwit, ki tou Morisien bizin profite. Vwala bann tretman ki nou ena dan nou sant Risk Nature Cure. Nou ena ankor bann plis. Alor, san okenn ezitasion, zot kapav vinn ver nou pou tou zot bann ransegnman sir zot lasante. Mersi e orevwar. Depi zenn az, mo mama, papa dan masaz. Wi. Bon, mwa osi, mo'nn grandi dan latmosfer la. Wi. E mo'nn aprann masaz avek zot mem. E mintnan, mo pe exers dan enn spa, dan enn lotel. E an se moman, ena boukou demann de masaz osi. Wi. Parski zot a lexteryer pou vinn fer masaz a Moris, an vakans. Premierman, nou gagn pou aprann. Wi. Dezieman, pou exerse. Wi. E trwazieman, pou enn gagn-pin osi. Epi, li pa neseser al ayer pou aprann, kan ena boukou fasilite a Moris mem. Par exanp, kan zot fini zot kour, zot kapav exerse a Moris ou mem dan enn spa a lotel. Everybody should go for Nature Cure, kom li enn terapi tre, tre natirel. Nou kapav profit de sa. Nou bizin enn bon dieting, enn bon balance diet, bien konn manze. Nou bizin sifizaman et a ler fre. Nou bizin fer boukou dexersis. Lamars, par exanp, bann walk and run, nou ena lasans extraordiner bann Morisien. Nou kapav profit sa lamer la. Sa delo sale la, li inportan pou nou lekor, kom enn idroterapi. E mem enn delo fres ki nou gagn isi, bann pools, bann larivier, et cetera, et cetera. E mwa, mo ti pou koz enn tipe plis lor yoga, ki li enn stretching exercise, ki nou kapav dir. E nou kapav aprann boukou de respirasion, ki nou apel bann pranayam, nou pratik sa, e sa pou donn nou la boukou la lonzevite, e li pou anpes nou gagn douler, anpes nou malad. E si nou ena bann douler osi, li kapav cure nou, li kapav gerir nou.